Hoy estamos chequeando una camioneta, una BMW 2007 X3. Tiene un ruido extraño, se escucha por enfrente, se escucha por abajo, donde sea. Y crees que es una polea, nada de eso. Era algo de vacío, muy raro, pero era algo de vacío. Se le quitó el tapón de la tapa de las baulas y se quitó el ruido. Es quiere decir que la tapa está craqueada. Entonces vamos a cambiar la tapa y después se chequea lo demás si hay otro problema. Pero la tapa es el problema ahora, ¿ok? Vamos a chequear la tapa, pero primero, antes de chequear la tapa, vamos a chequear otra vez el ruido en la camioneta para que lo escuchen, ¿ok? Para que lo escuchen, ya ustedes ya me dicen, ¿ok? Saquen su conclusión si es eso o no es eso. Pero es eso porque yo destapé, quité el tapón y se le fue el ruido. Entonces, vamos a chequearlo otra vez el ruido y, y cambiamos la tapa, ¿ok? Va. ¿Escuchan ese ruido tan feo? Ruido tan feo, ruido tan feo. La camioneta, señor, que vamos a cambiarle la tapa de las válvulas, que es esta. Se va a quitar las bobinas, ese enchufe, quitar estos tornillos que están aquí, estos, quitar el enchufe que tiene este también, de los inyectores, que está aquí todo esto se va a quitar. Allá adentro también son tornillos, mire, de Thor, este es macho, necesitamos un dado hembra para meterlo aquí. Son aproximadamente, son como unos, por lo menos van a ser unos 12 tornillos quizás por ahí, quizás un poquito más, pero todos son iguales de estos, mire. Le puedo poner un dado también, creo es un 516 dado, no bien seguro, pero es 516. Se sacan todos estos, este enchufe, las bobinas y los tornillos medio que estén estorbando y los cables, esto, sacarlos para arriba. A veces se tiene que quitar ese braque que está ahí, ese braque, vamos a removerlo, ese que está ahí, ese braque y la tapa ya, de los wipers también, de los limpiadores de parabrisas, eso. A quitarlos también, todo eso, a quitarlo para sacar esta tapa, ¿ok? Vamos. Señores, hoy les voy a enseñar cómo sacar una tapa de válvulas de un 2007 BMW X3 3.0. Ok, ya la saqué. Lo único era que yo no pude filmar y quitar la tapa, no se pudo. Entonces yo la saqué la tapa, esta es la tapa. Ok, solo tiene 19 tornillos. Esta manguera de vacío que va aquí, la manguera lleva un motorcito aquí, acá, y lleva un sensor acá. Ok, y lleva una tierra aquí, otra tierra aquí, y estos hoyos es donde van las bobinas. Estos hoyos, los 6, cada hoyo tiene una bobina, una bobina, una bobina, así saca. Pero para sacar esta tapa tú necesitas sacar el plástico donde va el parabrisas, donde limpia las parabrisas, el plástico, ese plástico lo vas a sacar para que puedas tú sacar esta tapa. Si no sacas ese plástico, no vas a poder sacar esa tapa. ¿Ok? Esta tapa. Tienes que sacar ese plástico también para que saques. También tienes que sacar el riel de los inyectores. Van 6 inyectores ahí. Hay que sacar el riel con los 6 inyectores para afuera, para echarlo a un lado, para que puedas sacar la tapa también. ¿Ok? Pero ¿por qué fue la razón que cambié esta tapa? Porque estaba chupando aire. Tenía un ruido muy feo. Se oía por donde sea, por el motor, por la transmisión, por la banda, por donde sea, pero no era el problema ninguno de eso, era la tapa esta. Está estrellada, está craqueada. ¿Cómo saber cómo se quitó el ruido? Sacando el tapón. Ese tapón. Se sacó el tapón y se fue el ruido. Estaba rota esta tapa. Esta tapa.
También, si esta manguera está mala, está tostada, cocinada, hay que cambiarla también. La manguera aquí, hay que cambiarla también. Entonces, es todo, señores. ¿Por qué razón sacamos esta tapa? Porque esta la cambiamos, porque está craqueada, está rota y hacía un fallo. Cuando empezaba a chillar de repente, pensamos que era una pole algo. No era eso, era la tapa esta. Y se apagaba la troca. Aquí está, esta es la tapa vieja. Ya puse la tapa nueva. Lo que pasa que, como les digo, yo no puedo filmar, sacar la tapa y estar filmando porque realmente no puedo. O sea, se me cae el teléfono, no puedo dónde está, ¿sabes? Pero ya lo sacamos, ya la pusimos, la otra nueva. ¿Ok? Va, 2007 BMW X3 3.0, el mecánico de pacotilla. ¿Ok? Gracias. Suscríbete, por favor. Apóyame, suscríbete, comenta, da like, por favor. Gracias. Esta es la tapa. Toda esa tapa es. Toda esa tapa. Aquí está. Esta es la vieja. La nueva ya se puso. Ahí está. ¿Ok? Que no se te olvide apretar todos los tornillos. ¿Ok? Todos. Asegúrate bien nomás. Es todo. Bye.